Assalamu alaikum. UDP kuma tenteŋ. N be ali kontoŋ na to, n be ali kontoŋ na, ali be fannaalu meŋ na. Yoo, n baadiŋ UDP-nkoolu, n be ali kontoŋ na kotenke. Ali la dookuu kendoolu. N lafita puru n niŋ ali se kacaa doroŋ puru Barrow niŋ APRC be ɲiŋ diyaamandiŋolu mennu kono, walla moolu be kumakaŋolu mennu fo kaŋ, APRC niŋ Barrow la issue. Ali maŋ a understand, APRC Fabakary Tombong Jatta, i ka ɲiŋ strategy lu use le, niŋ i complain de puru ntolu kana diyaamuta, wo se a tinna hani Barrow lafita meŋ ke la a ye a baayi. Hani a lafita meŋ ke la itolu la, a ye a baayi, a be a fo la hani, m duŋ kana suŋ jawoolu sawoo ye loo n ma. Woto kamma la a kummaayaata le puru UDP-nkoolu be daa wo daa, Barrow niŋ a la moolu la issue, ali ye ali ɲaa kasi i la kuwolu la. Meŋ diyaata i ye i se wo ke, i dammaalu. Niŋ APRC Fabakary Tombong Jatta be feŋ wo feŋ ke la, ntolu la haaju te jee. Ka a fo ŋa ɲiŋ fo ali ye ne, ntolu la haaju te jee. Bayiri kabiriŋ a be ke la waatoo meŋ na, itolu ye a ke daliiloo meŋ kamma, ali faŋolu ye a moyi Dudu Jah a ko UDP, itolu ye a loŋ ko wolu le be kaɲee la jaŋ. Bari wo kamma la, itolu be a make sure i ye a try wolu kana kaɲee, itolu ye Barrow le faasaa la, because hani Barrow maŋ dookuu noo ɲoŋ, bari i maŋ lafi UDP mansakundaa wo la. So wo jikoo yitandi ko Dudu Jah ye a loŋ ko UDP be kaɲee la le. Bari ate fiyindiroolu kafuta Barrow ma, i ye Barrow kaɲendi le. Bari itolu la wo kafoo faŋo bee, Gambia diŋolu le ka a too faa UDP le. Ŋa a loŋ ko nakaroo le keta jee, Barrow ye semboo laa jee. Bari a maŋ ke ko APRC ye Barrow kaɲendi. Aduŋ APRC-nkoolu, Fabakary Tombong Jatta ɲanta meŋ understand ko Barrow ye a loŋ ko atolu maŋ a kaɲendi. Barrow ye a loŋ ko a kaɲeeta ɲaameŋ. Barrow ye wo loŋ ne 100%. So fo atolu ye a miira Barrow be atolu faale la le baŋ. Bari nte ka meŋ fo n na moolu ye doroŋ, ŋa n daa bondi ali la kuwo to. Atolu maŋ ke ntolu la problème ti. Ntolu la problème mu Barrow le ti. APRC Fabakary Tombong Jatta, wolu ye meŋ ke wo bankoo kaŋ, wolu niŋ luwaalu be a bondi la ɲoo to, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ye kuu jawoo laa moolu kaŋ, niŋ i faata, Ala niŋ i se a bondi ɲoo to. Aduŋ i ye moo meŋ na moolu faa, wolu be duniyaa kono, i baloo kono jaŋ ne. Barrow maŋ sembe soto wo la, ka wo kiitiyo baayi. I ye moolu la family le faa, aduŋ wolu la family be baluuriŋ ne. Wolu la ne meŋ ye i la moolu faa. Barrow ye kuu ke jee, a maŋ kuu ke jee wo, wo family fanaŋ ye right soto le puru ka i samba kiitiyo la. So, ali ali hakiloo tu la ɲiŋ kuma kuntaŋolu to. Ali ye ali ɲaa loo ali la haajoo kaŋ. Niŋ i be ɲoo faa la, i dammaalu ye ɲoo faa jee, ntolu la haaju te jee. Ntolu niŋ itolu maŋ issue soto. Ntolu la problem is Adama Barrow. For the moment ali ka diyaamu la kuwo la, hani Barrow lafita meŋ ke la, a be a baayi la le. A be kuu le ke la meŋ ye a loŋ ko puru ka ntolu kamfandi. Wo to ali dii, ali ye ali ɲaa kasi i la. Assalamu alaikum. UDP kuma tenteŋ. N be ali kontoŋ na to, n be ali kontoŋ na, ali be fannaalu meŋ na. Yoo, n baadiŋ UDP-nkoolu, n be ali kontoŋ na kotenke. Ali la dookuu kendoolu. N lafita puru n niŋ ali se kacaa doroŋ puru Barrow niŋ APRC be ɲiŋ diyaamandiŋolu mennu kono, walla moolu be kumakaŋolu mennu fo kaŋ, APRC niŋ Barrow la issue. Ali maŋ a understand, APRC Fabakary Tombong Jatta, i ka ɲiŋ strategy lu use le, niŋ i complain de puru ntolu kana diyaamuta, wo se a tinna hani Barrow lafita meŋ ke la a ye a baayi. Hani a lafita meŋ ke la itolu la, a ye a baayi, a be a fo la hani, m duŋ kana suŋ jawoolu sawoo ye loo n ma. Woto kamma la a kummaayaata le puru UDP-nkoolu be daa wo daa, Barrow niŋ a la moolu la issue, ali ye ali ɲaa kasi i la kuwolu la. Meŋ diyaata i ye i se wo ke, i dammaalu. Niŋ APRC Fabakary Tombong Jatta be feŋ wo feŋ ke la, ntolu la haaju te jee. Ka a fo ŋa ɲiŋ fo ali ye ne, ntolu la haaju te jee. Bayiri kabiriŋ a be ke la waatoo meŋ na, itolu ye a ke daliiloo meŋ kamma, ali faŋolu ye a moyi Dudu Jah a ko A ko UDP, itolu ye a loŋ ko wolu le be kaɲee la jaŋ. Bari wo kamma la, bari itolu be a make sure, i ye a try wolu kana kaɲee, itolu ye Barrow le faasaa la, because hani Barrow maŋ dookuwo ɲaŋ, bari i maŋ lafi UDP mansakundaa la. So wo ye jikoo yitandi ko doolu je a loŋ ko UDP be kaɲee la le. Bari ate fiyindiroolu kafuta Barrow ma, i ye Barrow kaɲendi. Bari itolu la kafoo kaŋo bee, Gambia diŋolu le ka a fo UDP le. Ŋa a loŋ ko nakaroolu keta jee, Barrow ye semboo laa jee. Bari a maŋ ke ko APRC ye Barrow kaɲendi. Aduŋ APRC nkoolu fo be a ka to, ate ɲanta meŋ understand la ko Barrow ye a loŋ ne ko atolu maŋ a kaɲendi. Barrow ye a loŋ ko a kaɲeeta ɲaameŋ. Barrow ye wo loŋ ne 100%. So fo atolu ye a miira Barrow be atolu faale la le baŋ. Bari nte ka meŋ fo n na moolu ye doroŋ, ŋa n daa bondi ali la kuwo to. Atolu maŋ ke ntolu la problème ti. Ntolu la problème mu Barrow le ti. APRC Fabakary Tombong Jatta, wolu ye meŋ ke wo bankoo kaŋ, wolu niŋ luwaalu be a bondi la ɲoo to, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ye kuu jawoo laa moolu kaŋ, niŋ i faata, Ala niŋ i si a bondi ɲoo to. Aduŋ i ye moo meŋ na moolu faa, wolu be duniyaa kono, i baluwo kono jaŋ ne, Barrow maŋ sembe soto wo la, ko kiiti ye bo a ye. I ye moolu la family le faa, aduŋ wolu la family be baluuriŋ ne, wolu la meŋ ye i la moolu faa. Barrow ye kuu ke jee, a maŋ kuu ke jee wo, wo family fanaŋ ye right soto le pour ka i samba kiitiyo la. So, ali ali hakiloo tu la ɲiŋ kuma kuntaŋolu to. Ali ye ali ɲaa loo ali la haajoo kaŋ. Niŋ i be ɲoo faa la, i dammaa ye ɲoo faa jee, ntolu la haaju te jee. Ntolu niŋ itolu maŋ issue soto. Ntolu la problem is Adama Barrow. Because the moment ali ka diyaamu a la kuwo la, hani Barrow lafita meŋ ke la, a be a baayi la le. A be kuu le ke la meŋ ye a loŋ ko pour ka ntolu kamfandi. Wo to ali diyaa, ali ye ali ɲaa kaasi la. Ala baraka.